Good day, nosy people. So one a unu ask and beg mi fi bring unu pon mi likkle Wally Mart run. So dis a my local Wally Mart, and mi haffi swing by yah so fi get some things fi dis Halloween event mi a go to. By the way, don't ask mi bout di scratch pon mi face. Dis likkle screw face man yah come gi mi bombastic side eye. So mi haffi tell him seh mi a di original Jamaican Bossy Baby Royce. Don't forget mi R. How much time, sister? How much time yuh a go be di Little Mermaid, eh? How much time mi haffi go see yuh inna dem sequence long, long mermaid frock dem? Mi sick a, hey, hey, father, hey, father, yes, put dat back pon di rack. Dat is not going to be my costume. Yuh must be bright and tasty. Yuh wear it, eh? So funny, yeah, yeah, keep on a laugh, because mi nah wear dat. Mi a imagine yuh inna it, eh? Eh? Come try dress man like Papish. What kinda idiot costume dem yah a come try dress mi? How bout dis one, father, eh? Yuh see, dis a Ninja Turtle, him have all muscles, it remind mi a myself. Bad.